O wangalizi, wandzani watru wahe Chaîne Libre de Comores, Light FM depuis Comores, hawadjau, na zila mbao za kimatangazo pvo ikao nyi usharikiana pvwadzima nasi. Leo rihundre bahati ne Shab Hamad Eshi, yasiwonana pvwadzima na candidat Abdou Soefo. Candidat, salam alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji holiho leo hurikubalia harumwa ze dakika zinu ili rihadisi pvwadzima nawe. Aidhan handani, leo riwono ya ukaya mkaonana pvwadzima ne comité international. Randza ridjuwe o muhimu waho monano unu hawadjau, ne marunda pvo ikao yaparihani hapvo hari pvanu usiku wa leo. Ya, marahaba. Nde namna iyo watsozamba. Le tasi la leo, rikaonana ne inu ikoparwa ne communauté internationale. Yaani, le jimla yahe madhwamana wa akiliu ze ntsi mbali na mbali zo pvondze. Pvanu ntsi dju hatru. Baishi wendji hama harumwao kwadjashi hundre bahati wakaya harumwa o monano, na ngapvo wendji watso pvanu ntsi dju. Imakati yanu. Rikaonana nao, hasibabu ya uka, mamdi namna rendeleao. Ngasina mionano mbali na mbali. Ra pvanu ntsi dju ro pvondze, pvanu zidunga wo ndo ndo ndo, za utsaha rihashirishe o wandzani wahe Komori, hulawana ne hawa ya siasa ikao nde ivumao pvanu ntsi dju, baada ze voti zahe tarehe 14 ya janvier rizidjuwao, eheli zahisiza ne zandaliwao, randzi yapvo hata waswili leo, baada ze voti izo. Heli zahisiza ndo ka hama ne namna mzidjuwao wadjau ya uka ze voti izo zipviri ha ndziya madanganya, kazidjendelea ha sura ya voti ya unafasia, ya uruhusu wa Komori, he jimla hawo, watsunguwe e madhwamana ikao ndo wawazao ya uka wa utrendea e ntsi yahatru ne zisiwa zahatru. Karidje ure dzambe ya uka ze voti izo ze natija zalawa yapvo, ne ze taabu ikao zaparihani ho moni mwizo, zionesa ya uka ze voti ziranganyiwa, ze voti zihibwa, ze sababu ramba uka karidja kubali ze natija izo, ngaritsahao zilalusiwa, wandru waendelee harumwa taratibu za uruhusu wandru wafanye voti za saya, zidjoka ndrahafu, zidjotowa natija ikao ngedjo kinaya e makandida, nana wao wadjoka uroha wende wa wavoti. Apvo nge, e swala ilo lisababisha, randzi mba muda pvanu, ngari djumwa uhashirisha wa Komori, no wandzani wahe Komori, he hawa yazalihani harandzi yapvo, inu iko eshimanga yo uparwa yahe crise post-électorale, yazalihaniha baada ze voti zahibwa zahe tarehe 14 ya janvier. Apvo nge rikaonana nao. Rikaonana nao, hasibabu tsena ya uka wanu wandru wanu, wandzani wahe Komori walo pvanu ntsi dju, ngamwishiliyao ndo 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 ya uka baada ze voti zarelwa, ze natija zatolwa ne CENI, rika rionana nao ula Nations Unies, ula riko upara ndo CNUD, wakaya pvo wontsi. Le suala lakala he leo hayapvo, baada raonesa ndo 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 ye madanganya mbali na mbali yaparihani harumwa ze voti, na pvo raharaya ze natija zahe CENI e makati yao. Waka wamba ka ngwaelewao wadungu wawono. Halafu, hulawana nizo zalawa, waeleha ndrazi ya uka e maslaha, ndo uka ngailazimu pvaparihanihe mahadisi baina zijanibu zinu, baina hanyu, waka uruvumbua sisi, rakana sina wo, harumwa mahadisi yao, makati yao, baina hatru na Président Azali, upande wahe sirikali, ili wandru wahundre ndrazi mwafaka za ukingia eze taabu zaparihani harumwa ze vote zahe tarehi ya 14 ya janvier. Kandza ridje yapvo, mana wanu wandru ngwatsongo wamba ka Président Azali paro wandru yauka nge tayari harumwa mahadisi na ene wananya wahe opposition. Rirekebeshe yapvo ndo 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 ronese yauka le suala lahe mahadisi linu kalidjalawana na Président Azali. Ndrazi yaelehwa no wandzani wahe Komori, usiku warelesheya yapvo. Sisi rwambia ende, rwambia ka sha pvanu ze taabu kazitsi upande wahatru, ze taabu ngizo upande ula, upande wa Président Azali no wandru wahahe. Wao usiku wo waridjibu. Yapvo ngamwelezo ndo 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 raha ze natija zahe Cour suprême zidjatolwa. Sha baada ze natija zahe CENI zazalisa ze miguguma ridjua wema ze ntsu mbili zila zahe wanazidjana waka warenga omdji ha maandamano mbali na mbali. Baada pvala nde raonana nao, walo sisi rwambia heli iyo, pvao waridjibu wamba ka sisi, o communauté internationale ndo ambao, sisi, izinu rimwambiao ni zinu, riambia Président Azali pvahe. Halafu rimuzise le djawabu lahe hindri. Warambia ka yeye amba ka nge tayari ne mahadisi. Sha, ze résultats, ze natija, nazitolwa randzi ne Cour suprême. Rihakikishe pvanu ndo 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 rirekebeshe yauka e mahadisi yanu, inu tsi azma Président Azali yadjinika. Sha inu haeleshewa, djeheli raeleshewa, makati yao sha yeye amba ka nge tayari ne mahadisi, sha nde ka ze résultats zisa, ze natija zisa zitolwa. Ngarudjuwa fasiri ya yapvo, eza kautsahwa yapvo. Apvo ngeri kwa waredjele, waruwambie, ruwaonese, baada hawa toujours raha yendeleao, yitso ndjema, yauka, aha, pvanu apvasa nyinyi ngamfikiri udje, oliho na zila mwaka mwarambia, usiku ila ramwambia na pvatsu tsisi le djawabu lahatru, randzi pvala rizionesa ndo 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 yauka, ngasi tayari ne mahadisi. Sha mahadisi ya kweli, ya uzalia ndrazi omuhima wadjiri. Mahadisi ikao, nyinyi communauté internationale ngarombao yauka nyinyi mke myatrendeye. Ili mbyeliliye garantie harumwa ze natija zidjo lawana ne mahadisi yao. Iyo nde zakasababisha leo rende redje, rende raonane nao, hele swala ilo, hele swala lahe mahadisi, holiho wowo, rangu mwandoni ndo kazalisa e fikira. Oharumwa e nukta inu, mndru handza shinde rambuwe mbapvi ya ukaya, tsi hali yapvo ngaridjo kabili oharumwa omwezi wa mai. Mwezi wa mai pvo ikao le 26 mai, ngalindiwao Rais Azali yarenge ze mamlaka ha mara ya saya oharumwa e daula. Na hunu kamtsulawa honana na wandru mbali na mbali, na makungumanyo mbali na mbali, hawadjau. Mndru handza shinde yelewe mbapvi. Est-ce que ngapvwadjaka udjiri falsafa ndayipvi ya nyumeni mndru yelewe ya ukaya, ndizo harumwa mahadisi pvo ikao ngamwendeleo nayo e makati ya msiku yanu, ngadjoka ushinda yaziye omhantsu ha mara ya saya wa Colonel Azali? Pvanu, taabu harumwa ntsi, kaidja kantsi yauka wandru washindi wafanya investiture. Mwishelezizo yauka ze voti zinu zihibwa. Pvatolwa natija ne CENI. Ne Cour suprême, ne chambre électorale he Cour suprême. E pvanu pvo ze natija zatolwa zambilwa ka hari wahundru ritsokubali, hau Wakomoro watsokubali, hau Owandzani wahe Komori watsokubali, ngaridjuwa hata waswili leo ya uka wendji harumwa wandzani wahe Komori kwadja kubali ze vote. Le dalao hindri? Le dalao sisi riwambia, ngasi yapvo ramba uka, ngasi tayari ya uka pvahundrihe mahadisi rili rihundrihe ndrazi, e shawiri hindri ridjoka urumia pvanu. E mana sisi ngariredjeyo, rambe ya uka kwadja votiwa, tsi Rais Azali, tsi nde magouverneur yahahe, kapvatsi wavotiwa. Haizo, randzi tarehi 23 ya mai, ngariwazao ya uka entsi yahatru kaitsina dhwamana, yaani kaitsina président, raisi ikao hakantsi ha halali, hakantsi ha sharia. Apvo ngasi yapvo. Werumia she kigozi sha nvu shawo ya uka ngwafanyao ye investiture ha nvu, hama nde ili wambao. Yapvo iyo, tapvala he Mkomori amba ka mdru ngoma ndo ngomani. Le djo nambe makati yanu. Wowo, ngwarumiao taratibu walo nizo. Ngwarumiao ze nvu wambao ka ngwao nizo, ze jeshi, haswa. Na iyo, ngaitaabishao mbapvi holiho ya uka, iyo kaina ujuzu. Président Azali ne sirikali wambe uka ngwao tayari harumwa mahadisi, pvamwedja no uka uendelee harumwa utria hawa ya marisiza harumwa entsi. Harumwa entsi. Yo kaina ukiri heli iyo. Karitsahao taratibu za mahadisi, yapvo marisiza na kazi kifu. E mahadisi nyi mnyatsahao. Guzi kazidjapvira ha halali, yapvo ngazalazimu ziredjeziwa. Sha, ewe mana mahadisi ya hindri tsena. E mahadisi ndo ka, kazina udjuwa uredjeziwa harumwa e mikontsi ikao nde iliyo e makati yanu. Kaina udjuwa uredjeziwa, baishe pvanu wadja wamba ka ndizo ngasi tayari riziredjeze, sha karina ukubali ziredjeziwa he mikontsi ila uyo uyo. Yaheze e CENI ya ndrabo, ye chambre électorale ya pendzeleya, itso ya mahakimu wa kweli, na zasaya, na zasaya. Apvo ngeni pvanu ramba uka, horedjeza ze voti izo, na tsi ndizo bahi, sha ne ze voti zasaya za rapva uso nizo, na ne za ema député, ne za ema maire, ngazilazimu zifanyishihe harumwa mikontsi mindrwadji, idjo tria, idjo kinaya wandru pia, idjo ruhusu rihundrane na voti za halali, za voti za kweli, na tija zidjo rahara. Izo, wo ukono udjuwa waze, riwakubalie ka waze, wazendese. Nde mana ramba ka ngalazimu rike yapvo hasontsi. He faida iyo, ya uka, holiho ka kapvatsi yatrendeziwa. Sha, ewa amba uka hatrende ha ndzia itso ya halali, ngarandzao ya uka randze tarehi yahe 26 mai, rike yapvo, ike mahadisi pvanu yapvo yashinde yawaswili yatowa ze natija za ladhimu, ili pvahundrihe mkontsi wa kitwaifa wahe Komori, baina Président Azali, nasi rilo kinyume naye, harumwa ze voti zila, ha hutartibisha namna za nyumeni za ruwaswilisha harumwa voti za halali, zisodjoka na wasiwasi usoni mwa uwendao no wasunguwao. Zo nde ze makswada yahe mahadisi yao. Ne, bo Mngu aipvendza. Yanu mahadisi ngapvo ndrongoo zindji zikondji yapvo hari yapvo. Mfano, ndo wandru wafungwa, ro watoto wafungwa, randzi makati yala hata leo raha walo harumwa ze behewa za kijeshi hata leo. Mfano, ndo wasaya wafungwa, wanu wakoambilwa kama prisonniers politiques. Masuala yao pia ngaladhimu yadje yake baoni harumwa mahadisi yao. Sha ye makswada ya mahadisi ndo uka riwaswili harumwa tartibu za halali, tartibu za kantsi, za rahara, za wendesa ze voti zidjao. Razinu rambao uka ngaladhimu ziredjeziwa, re izo ikao zikantsi harumwa ye barnamaji yahe daula, na nde zahe madéputé, ne zahe mamaire. Naam, marahaba mendji, mtukufu Abdou Soefo. Wakomori wekao ngwa aidiyo, ngwa aminiyo ze fikra za candidat Abdou Soefo, Wakomori hawadja wa aidiyo ze fikra za docteur Hamidou Bourhane, wa aidiyo ze fikra za Mwinyi Baraka Said Soilihi, wa aidiyo ze fikra za Mohamed Daoud Kiki, wa aidiyo ze fikra za docteur Salim. Wakantsi wapara shama ngwafikiriyo, eba wakati nda wapvi, wandru wahao wekao ngwawalindiyao, ye mnango na udjodiha, pvanu huwaswili le 26, haukaya Wakomori wekao ngwa aminiyo, ngwa aidiyo haswatan ze fikra zahanyu, wakantsi wapara shama ngwamlindiyani harumwa le suala linu husu le 26 mai. Uzamba apvo ndo nondo, wamba nde mna ngoma. Na ngudjo kange, ekapvo, wandru wareme ngoma yapvo wandru ngwadjo zina. Naam. Eka wandru ngwazinao, ngaridjo zina. Eka ngwazinao, eka ngo pvaremwa ngoma ngarizinao, yapvo ngaridjo zina. Wakomori ngwaona rahaba washinde warambuwe namna ngoma inu idjoka uremwa ni wandru wekao ndani mwaka kinyume na Azali. Sisi karidjatayarisha hurema ngoma. Abadan. Sisi rihantsi uka ze voti kazidjenda ha uhalali. Wamba kawahundru, sisi ngarambao ya kwadjahundra. Président Azali kadjavotewa ne magouverneur wahahe. Yapvo hatudjure amba uka ze investiture zitsaho zifanyiwa, izo batwili. Eka ngasina izo riwambiao ndo uka na warentsi ze fikira mbi izo. Wamba ngatsaho rihadisi na rikentsi rihadisi, sha ka no udjuwa mbe ka ngarihadisiu, ba holiho ndrongo djiri zatsudunga ndzia, pvamwedja no uka ngwaitiyao igozi sha nvu ya uka ngwaendeleao harumwa ze faida za ezi lambikao, ndo zadjirisiwa. Yapvo ze ndrongo izo kazitsulolana, na warentsi. Rikentsi rihadisi, warentsi ze fikira za pewu, za utsaha ngwatsaho warirumie igozi sha nvu, tsi ndasi, amtsodjo ndo redjeyi yapvo, tsi ndasi makandida, esi ndawa. Eka igozi sha nvu ngashirumilwao, ngashirumilwao owakomori. Sha tsi ndasi. Eka leo wandjia, wamba uka ngwatowao zinu ziko parwe makarikasi na ntsudjuwa hindri zo pareni, hau kadimia ili zitsidjo udja, eka zi emana wazifanya, yapvo, sa wadjuwa uka she itrendwa watsaho, ezitrendwa watsaho wazitriye ndziani za eze investiture zinu, zo za utriya taabu, balbala, harumwa yentsi. Wao ngwazidjuwao, wandisa. Ha ndrongo mbili zi alama zionesa uka ngwazidjuwao ya handani, ngwambao, nde marisiza, henye, henye, hewe. Emana marisiza ya hindri, eka tsi ndapvo wadjuwao yaka ngwao harumwa ndzia itso ya halali, idjoka uzalisa utukivu yahe maraya. Izo ni za handani. Eza pvili, ngamwonao uka ze ntsu zinu, waka hunu djumwa hutowa haina mba hindru yaka parihaniha ho mabareni ya Moroni. Ili zitsidjo udja zirumilwa, hama nde kawaida zikorumilwa, eka ngapvo balbala, eka ngapvo maandamano na zasaya. Yapvo wowo ngwadjuwao uka she itrendwa watsaho washitriye ndziani, itrendwa ikao shitsololana, wakomori watsoradhi nisho, washilaaniwo. Itrendwa sha uzalisa utukivu, neka utukivu undjia, yapvo zadunga, yapvo ngarizidjuwao. Holiho ka ngamzidjuwao nyinyi, muze mfanya zinu ngozi, na mtsoziya. Wandru wahadisi. Ridjeri wone zidjo layiya ne mahadisi yao. Sha horumilia baadhwi ya harumwa wandru washindanao na ndrongo, eka ngwambo uka na rihadisi na yapvo ngotsongo trendeza upeu na marisiza na urumia igozi sha nvu na wamba ka mimi wa ijihadi na ngapvo wa ijihadi wasaya ulo yapvo, rimdjuwa we mana yaka umdhukuru. Tsi nde namna iyo. Apvo nge, uzamba, wowo ngwadjitayarisha wadje wareme ngoma. Sha tsi ndasi. Engoma yeremwa, Ah, sitso zina. Nyi ngamdjitayarisha udje ho djumwa le 26. Redjeza le suala. Nyinyi makandida, weka mka kinyume na Azali, no wandru hanyu wa aminio ze fikira zahanyu. Ngamdjitayarisha udje ne le 26 mai. Ramba yo kaya, amredjeyi. Ze investitures zitsao zifanyiwa, kazitsi za halali. Ngamdjo uzizi. Ngarizilaaniyo. Eza dunga yapvo, izo zikala ntsi za owa Komori. Ntsi pvanu ndje nuhambie oka izo ridjoka ufanya, tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo, rizilaani. Yapvo, eza dunga yapvo, haini mdzima ngudjo tafsiri. E namna, yaani, iyo rambao karilaani, e udjo ka nasi ya ulaani, yapvo ngudjuo, haini mdzima ngudjuo iza mpasa yafanye. Owa Komori hawadja ungwa una harara na toramu wo kabisa. Hosoni makalima pvwekao ngatolwao. Baina yaho wandru wahe sirikali ngwaonesao uka, hewe namfahamu, namfahamu. Hawadji opposition, kamtsudaza ngamrongozao hakuu. Owa Komori ngwauna rahaba, owa Komori ngwauna harara, owa Komori ngwauna taradudi. Ho djumwa le suala linu hakuu, haukaya haini wadzima, ngwatsungo ushemeza mbali. Be nge yambilwa ukaya, mbebilizi wanao, eko zao de nkunu. Mze watru Abdou Soefo, owa Komori ngwauna rahaba, ngwauna harara, ho djumwa le suala linu. Haukeni wadzima, ngwatsungo ushemeza. Tsi nde namna iyo, yapvo ndoko izo ambao yapvo kazidja nyongoha. Naam, ha tafsiri. Tafsiri ya uka sisi karidjaye tekeleza marisiza itsoka uyontsi. Waswili leo. Ramba uka riharaya, rilaani. Wewe uhamba ka ngapvadjoka uremwa ngoma, yapvo e ngoma yeremwa, ngaridjo zina no wazinao. Sha karidjaendelea na marisiza. Walo hula ndo watekelezao marisiza. Hailwa ha zitrendwa za tsuladhimu, haurumilia igozi sha nvuu, ili zidje zefufua e maraya, harumwa wakati ikao, ngwao harumwa e haki yahawo, eka wamba ka ngwatsahao, eka wawafikiwo izo randzao, izo rambao, nizo rambishiha harumwa upande wahe madhwamana wa sirikali, ikao, ze ndrongoo zinu ngaladhimu ziri, nirumie shwabaha shinu nizilaani hakuu hakuu. Makalima ya wambao ya uka watsodjiviwa nizo rifanyao. Na wadjitowe pvanu ntsi dju. Ndo wadjivurize Mwali no pvondze. Makalima yao kayadjalingana. Makalima yao kayadjalingana. Na mimi ngamwambo ya uka ngiyo wadjibu, ngiyo harumwa e wadjibu yahe mhuu wahe daula, wenye makalima dja yao wahundrane na hukuma zastahiki. Mana yao tsi makalima yalingana na dhwamana. Epvanu Mkomori leo ngamdjo muritowe. Mwambe karidjuhe rirohe. Rirohe Ngazidja rende Mwali, Mwali unu ndahu, Mwali tsi Komori. Ezitaabishao yapvo tsi, woyi dhwamana wahe mahakama ndo rongoo. Ngudiwazo ya uka, e makalima yao yo madziro upande wa kisharia. Yo paro shizungu, stigmatisation d'une partie de la communauté nationale. Yo ndziro, yo na hukuma ndziro kisharia. Nuka wandru nadjuvurize wende Mwali. E Mwali ndo arenda. Yo stigmatisation d'une partie de la communauté internationale. Yo hukumulwa kisharia. Yo hundrana na zifungo kisharia. Kimahakama. Aho nge zitaabishao, hari wende nde waziri wahe mahakama, ndo utsudjuwa kwe, e makalima yayotowa hanyani hahe. Kayo makalima madziro. Eza handani. Eza pvili. Ngarishiyao ndrongoo zindji makati yanu hunu. Ngahwambao ya uka haini utsona ndrongoo zofanya Moroni nadjuhe yendzahe ho midjini hawo. Zo ngazambwao. Yao tsi makalima ya utsanganya e shabi ya Komori. Yao yo makalima ya utsambaza. Yatsulingana wandru wao, Kaina mkinishiha pvwake mambo yaka ngapvo sirikali, makalima djayao yabaki. Pvatsina uka wahundrane, wenye yatowa, wahundrane na hukuma. Na yapvo emana ezitaabishao yapvo, emakati yanu rilo nayo, ya Rabbi. Emakalima yawo yadja na udziro. Emana ngarifikiriu yalolana hama wandru wanu wakaohenda warenge msomo usoni mwa Emayahudi. Yanu ndayo yarumilwa ne Mayahudi harumwa yentsi ya Palestine, ya Gaza. Wenda wamba uka ngwatowawo wandru waka harumwa Gaza centre, wawapvehe upande wa hunu Rafa, upande wa hunu Misri. Emayahudi kwa, wakati wako uyafanya, ama mredji yapvo ndo niambie wandru wanu ka warenge darsa, ezidjiriu harumwa yentsi ya Palestine, ya Gaza. Yo darsa, mana Mayahudi wakati wako ufanya zila, wako hamba uka harumwa ntsuku 15, oko mya windji, mwezi, le suala lila ngalidjo kaza kifu. Ngasi ndapva, ngasina mezi 6, ngarendra tsa mezi 7, ngwawo yapvo. Na pvanu, ye Ngazidja yo ntiti. Sha, e Gaza inu, Gaza ivumbulwao inu, inu harumwa upande wa ntsi, yo sawa ha uradji, yo sawa ne Mbadjini bahi. Tsi nde Ngazidja, ne Mbadjini bahi. No ngaruonao eza parihani harumwa she pvandre sha ntsi isho. Ze mbwana zendeleao, randzi makati yala hata leo. Apvo nge watsudjo fikiri ka, ewe mna ntsi mtiti wa Ngazidja. Gaza, ye mtiti, ye sawa ha zipvimo, sawa ne Mbadjini bahi. Wazingara mbwana randzi pvala ngasina mezi 7, na apvo Mayahudi wako fikiri ka, harumwa ntsuku 15 ngwadjo kaza kifu ze ndrongoo. Apvo nge wanu wende wasomo ipvo, ngwatsao watowe wandru Moroni hari wawapvehe Mwali, wawapvehe harumwa emidji yahawo, ba hari ngwadjo hundrana na amani. Tsi amani tsi nda iyo. Iyo tsi nde ndziya ya amani. E ndziya ya amani yo ndzima. Na sisi nde ritsahao, sisi makandida, eyo ndzima. Pvatsimbiha itrendwa idziro, sha dhulma, itarehi 14 ya janvier, ngaritsahao rikentsi rishihundriye ndrazi ha ndziya ya mahadisi. Iyo nde ndziya ya amani. Iyo nde ndziya ya masulaha. Sha amani tsi amani, amani, amani dja. Pvanu wandru wanu ngwapvwewao. Mana pvala, harumwa discours, opvondze, wandru watekelezao opvondze, wandru udja wado pvima, wado amba ka, epvala Président Azali, harumwa discours yahe ila, havumbua kado ngapvi amani. Ewazi havumbua kado 10, kado 20 amani. Opvondze iyo yo waziwa, yo na faida. Sha hunu, na wavumbue amani ta kado 1000, amani zitrendwa, yatrio mdru dzihoni pvala he Mkomori, eka ndo ambilwa ka ngupvo, amba ta, ne mdru natsuka pvala tsudo amba ka, sha yapvo kutsupva, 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 yatrio mdru dzihoni, eka ndo linda ambilwa ka ngupvo. Apvo nge, na utsodo habili ya amani ha ndrabo, sha yo kainofanya ndrongoo. Eidjo fanya ndrongoo ndo hendelea harumwa zitrendwa za utsaha amani ya kweli. Na iyo sisi nde ritekelezao. Mdru ngushindo harambuwa mbapvi ya ukaya oharumwa le suala linu, e sirikali ngwadjimilikishao na zombo, yaani ngwauna le jeshi, ngwadjo udjuwa lirumie he namna pvwekao ndo wahutadjiao le jeshi ili wahifadhwi hawadjau. Ngwaune magari yahawo. Na hunu mdru ngudjiziso mbapvi ni makandida pvwekao nganyi kinyume na Azali leo, esho nyinyi mdjimilikishao hindri, mdjo kwandza mshindane na Azali no wandru pvwekao, haswa ta nde régime. Izo rilimilikishao, ndizo, ndo ukweli wahe izo riwaniliyao. Ndo haki riwaniliyao. Yatsongeza ikao wa Komori, no walo pvondze warielewao ya uka kweli ze ndrongoo mwambao. Iyo ni iswilaha rilo nayo, uyo she. Sha, Ama nde namna riziko udjuwa, pvanu ngwari wazao ya ukasi, wana, wembeza, baza wandru ikao, watsodjo hudja wale, sankade, kado ndzima, zikaze kifu. Ama ndizo nakawamba pvanu, zahe Myahudi na Falestini. Tsi nde namna iyo. Waniliyao haki, katsi leo maudu. Eka tsi leo maudu. Yo nde falsafa ya mshindzi ya mndru waniliyao haki. Eka tsi leo maudu. Apvo nge, ngwadjo shinda wawaswilishe investiture, karitsuzombeya. Djomba ka waze, walaani. She shitrendwa isho. Kwadja shinda waye waswilisha nuru ala nuru. Welaani nuru ala nuru. Sha izo kazina utsongeza, kaze haki riziwaniliyao, ye mbwana ya haki riwaniliyao, ikaze kifu, baba ridje, kadja shinda rawazia harumwa investiture mfano. Abadan, aswilan. Djeheli koze kadja kaza kifu baada ze natija za ndrabo zitolwa. Yapvo ndo pvanu riyo, ye haki, ye swilaha nkuu yahatru ndiyo. Nde haki riwaniliyao. Wandru wotsi iwone mbungufu, ye swilaha iyo, yo swilaha ndziro. Ye swilaha yaho, yehe, wandru wazingara haki mihononi, yo ndziro rahana wazingara ze akati karantsudwa akati hindrini na djau na djau neze bazuka. Eka tsi leo maudu. Eka wandru wandza wadunge, wafanye ka ngwaendeleyao, ha igozi shamvu baba djengwa ona jeshi na djau na djau, eka tsi leo maudu. Tsi karitsina marisiza, sha, eka tsi leo maudu, mana, inu mbwana ikao rizingara haki. Tsi hale pvanu mkalimani wahe sirikali, Houmed Msaidié haparo tekeleza makalima ya uka harirayi Raisi Azali wa kwandza wapvulwa ye zitswa ni makandida oharumwa e nukta inu. Randza ruhundre wakati makhsusu ili rishinde rihuparise. Oharumwa le suala linu, ulinani wambapvi, ya ukaya le suala linu wa Komoro baadhwi yahawo waliso djuzisa masuala, iba kulli suala mkinishiha, hau zinu watsuka udjibu wambe. Mtukufu, ruhundre shabaha. Rinani ulimbapvi oharumwa le suala linu hawadjau. Kana anzma. Yo batani. Lo suala la batani. Naam. Ngwadjuwao ndro ya uka karitsina anzma djizo. Wazidjuwao. Wazidjuwao ya uka karitsi wa swilaha mandawo na zombo na djau na karitsi yapvo. Apvo nge ntsudjuwa walala wawono ndzozi nda zipvi. Sha izo ndrongo baina, ambo ze baina hawo iho ngwaona ngwadjikaliliyao baina hawo. Sha watsiritiye harumwa le suala ilo. Karitsi iho. Le suala lahatru, e fursa yahatru, ndeze kweli riziwaniliyao, nde haki riwaniliyao, ne heli yazingarwa, ha mihono mili, no Wakomori, waonao uka ngasina haki. Mana inu tsi yahatru, inu yahawo, pvanu wonga kwa utsashiwa. Naam, marahaba mendji, mtukufu Abdou Soef. Abdou Soef hawadjau, harumwa tsi hale pvanu, ye mushawiri oharumwa e matangazo hila mairie ho mdji wa izo Moroni, hazihakikisha ya ukaya haina mndru tsi hale yapvo, haina mndru wekao nguyenshi harumwa mdji wa izo Moroni, katsina hazi ya ufanya, katsina ndrongo ya ziranda sha nguyenshi harumwa mdji wa Moroni, ngedjoka obligé yaroha harumwa mdji wa Moroni, yaredjee ho mdjini hawo, ho makazini hawo, lakini yatsibaki Moroni. Na hunu so udhukuru haundro ya ukaya, e kapitali ini ho wa Komoro. Na hunu mndru ngena harara mbapvi ya ukaya, e bazi nzontsi pia kwatsuhandza wahifadhwi mbapvi, holiho e tarehi 26 ya mai, isa tsiyo ngerihulao ngerigabilio. Yo tsatsi, tsizonesa pvala, tsi kadimiye tsizonesa, ya uka wanu wala urenga msomo harumwa e Mayahudi, nizo wazifanyao Gaza, harumwa e ntsi ya Palestine, watowa wandru harumwa wo mdji wahe capitale Gaza, wamba ka ngwawapvehao harumwa bavu liparwao Rafa, bahari ndo wadjoka hundra ushindzi, engwa ondahu. Enkodo ngaite ngiyo trende pvapvo hata leo. Wanafanye Lini toromo walo nilo. Amba Mungu ahipvendza. Na tahadhari, izo ndrongoo ndziro. Izo ndrongoo ndziro. Zo déplacement za population, zo na hukuma zahazo, pvandze ndrongoo zinu ngatsongo zenda zo, we zinenepvesa hakuu, hakuu. Na tahadhari, pvandze ndrongoo wafanyao zinu ndziro. Ze voti kazidjapvira, zihibwa. Wandru pia wazamba heliyo. Bo mngami ya tsi, kapvo wamba uka wawafereshe ya, halafu. Ya harumwa wandru djana ka wandru wakume wafereshe wandru yapvo tsoka yapvo ze ndrongoo ze zipviri ndzia. Tsi ni namna iyo. Warentsi. Ze biswara walo nizo, taratibu walo nizo za pewu zinu, na wazilaani, na wanale shetwani, wazitrawe. Watsisodungia ya ukani, il faut, il faut, il faut. Il faut inu yo wendesa wandru hule. Hule yapvo tsi nda wanu, walo kinyume bahi. Tsi ndo walo kinyume bahi. Apvo nge na wake radhi. Na pvo razamba za eze vote, hata usiku wa leo, usiku wa leo unu. Naam. Maître Fahami akawonesa, harumwa majadiliano, akawonesa ndrongoo zadjiri, harumwa zidjo tsena zionese udziro heze ndrongoo rahana heli rakanizo, zitrendwa zafanyiwa harumwa ze candidature za Ndzuwani. Ye mseto uka utrilwa ndziani ili ufaidisha ye candidat wahe sirikali Zaidu. Yo leo usiku wa leo unu, Maître Fahami akauzonesa harumwa ulemengu, preuve à l'appui pvala he Mfarantsa. Ikao izo zidja zitsena zizidisha mayi zila rambao ya uka, zitimbi mbali na mbali ikao ziparihaniha harumwa omwendeso, omtayarisho no mwendeso wa eze voti zila. Apvo nge, karikaradhi. Ba pvanu hayini wandru watsonikiwa matso mayili. Waonao ngariwonao. Eka yaho katsuona ndro. Na wende ba hunu apvasa mndru katsuenda upvondze ili yende aone twabibu wa matso, sha pvatsa ba hunu pvanu ntsi dju, pvanu Moroni nge. Watsahe wanikiwa miwani. Emana ngariwazao ya uka izo raona watsoziona. Haupvo izo wakautayarisha kwafikiri ka wo hawo trendwa waziona, wo riziwono. Kerali. Riandze ntsi inu. Ritowe ntsi inu harumwa balbal. Ritowe ntsi inu harumwa mivorano. Ritowe ntsi inu harumwa marisiza. Ritsahe amani ya kweli. Ye amani ya kweli kayina uparihaniha pvatsina zitrendwa za halali, za haki. Pvatsina haki, pvatsina mstehi haki. Kapvatsina namna amani idjo parihaniha pvanu ntsi dju. Naam, marahaba mendji, kabla ya redjandjiya oharumwa omkazo kifu wahe ye mahadisi hatru yanu bo Mngu ahipvendza pvwekeo. Leo, ndo riyahundre bahati ridjo rihadisi pvwadzima nawe. Aidhan hawadjau, ngaridjo udhukuru ya ukaya ngapvo wade pvwekao, ngwa urenga nvu harumwa emasiwa ya Komori wade wa kolera pvwekao, ngwa utsindza ushero. Na hunu baadhwi za mbao za kimatangazo, ngwazihakikishao harumwa ze réseaux sociaux, ya ukaya owade unu mkinishiha pvanu hundra etarehi 10 yaho mwezi wa mai. Esirikali wabaye, yaani wandru watsudo tsanganyiha ku warenge ze mesures za ladhimu ili wahifadhwi owakazi. Na hunu ye daula ngo ujumula hama rais, ngo ujumula hama dhwamana wa kisiasa wa heze ntsi za kilemengu, wadjo harumwa omhantsi wa hama rais wa Colonel Azali Assoumani. e tarehi 26 ya mai, nane mamuhafidhu wadjo upasa wehantsiwa, e tarehi 23. Hunu e nukta inu hawadjau, mdru katsushinde pvembeya, holiho ndawe harumwa le suala linu, au udjo tekelezaje? Uzamba ka mdru katsushinda uzipvembeya, ndeheliyo. E mdru adjo amba, zinu taratibu za kibinafsiya, za kibanawasi, ili Wandzuwani, wananyasi wa Ndzuwani waelewe ndro. Naam. Zinu taratibu za kibinafsiya. Inga mdjo djuwa mwambe kanga pvo uwade. Wandru kwatsu ladhimu wakurubiane haku watsanganyihe. Hata ngamwamba uya uka mkinishihe eka kwadja, eka ze ndrongoo zitsodo endelea hena mna zilio leo. Hata misihiri ngayidjo rudi ibalwa, hama ndo wakati wahe covid. Halafu mwamba kanga mtsaho mfanye. Halafu ngamparao wandru hunu mdje mfanye feti na ntsudjuwa hindrini, e tarehi 23 na 26 ya mai. Izo, akili, izo makri za wandru ikao za kibinafsiya. Ewa. Sha eka kweli, ze ndrongoo kweli. Mimi ntsurema. Huka wandru warenge ze hadhari mbali na mbali za ladhimu pia, ili watriye boho, baho. Owade unu utsi yeneye, utsi rande, rahana heli uliyo. Yo ndrongoo ndjema, ngariziunga umuhono. Sha, eba kweli izo ndizo waazimia. Mana eka ndizo waazimia, kwadjadjo ndo endelea no para wandru no, ya uka no lahiki wandru wadje pvanu. Harumwa hudja wafanya investiture tarehi 23 na 26 ya mai. Eka kweli, waonao kwa wade unu, wausababishao wandru waendjeze zihadhari. Hama nde heli zambishihao. Eba pvanu yinu tsi taratibu zindrwadji nde zatsatsaya. Nde mana nambao yaka hama nde heli watsohamba, mdru katsuelewa. Hama ngapvo mwana wa ndzu ya zalwa buhari. Sha. Wo ndo djuwao. Mwana udjuwa uzalwa kana mwe udjuwa uzalwa hafu. Wo ndo zidjuwao. Almuhimu, ezilo aibu ni kuzirambu. Tsi taratibu, zo tsi taratibu za wandru wahentsi undro zentso. Ni kinyume. Taratibu za utriya wandru harumwa harara, za usababisha haini mndru yadjiuzise ka, eba ndo ze kweli nazi. Owade nguo, yaladhimu wandru watrilwa. Wasamiziwa, watsirohe, emashuhuli yazilwa, emisihiri ibalwa. Eba izo ngazidjo djuwa zifanyishihe, pvamwedja noka rilahiki wandru pvanu ntsi dju, harumwa mafereshe, au ntsudjuwa hindrini. Ze ndrongoo izo karitsuzelewa si wasaya. Ami ndami nawe, wamba ka mndru katsurambuwa. Naam, marahaba mendji, candidat Abdou Soef, pvo ikao wandru ngwadjuwa ha undro ya ukaya huka harumwa zeheli zahusu uraisi wahe daula, omwaha 2024. Raha kapvatsi mkomori, kapvatsi mwanadamu pvo ikao nguyenshi harumwa ye dunia kamili yatsurambuwe namna pvo ikao zintsaguzi ndezadjiri harumwa ye daula ya Komori. Na hunu hawadjau harumwa nukta pvo ikao ngaridjo usana, ili wandru washinde warambuwe, ili wandru washinde welewe, mengoni mwa ze falsafa. Ni wandru pvo ikao mka kinyume na Azali, mlo nizo hindri apvasa ye daraja ya mwiso. Nganyi harumwa fazi hindri. Rizamba sha ngotsaho niziredjeyi, mdjo ziredjeyi. Nde fazi ya mwiso mdjihundrao apvasa, husoni mwa utru wa Komori, oharumwa ezingiri pvo ikao ngazirema owa Komori emakati yanu, randzi omsomo, esiasa, eankiba. Zontsi pia hauka kapvatsi mbapvi hanu pvo ikao ngaridjo subuti rigabilia ukaya, omva unu Rais Azali, ngwendeso he namna pvo ikao ndo lazimu. Ngadidi zo rambao, raili entsi kaitsi harumwa amani, kaitsi harumwa utulivu. Haini mndru yazingare za mlazimu, yazingare ha undro, sha tsi ya uzingara ha mafele waka hamanda, Rangu wadja pvanu rifanya mahadisi yanu, mwenje urengwa no hudja tambu senga sina kadokume. Rangu rilo pvanu na mi, lo pvanu na mi nawe. Sabu yo émergence. Ewa. Raili ze ndrongoo yi, na yapvo, ulo yapvo wambilwa kande dhwamana, ngudjifahari na ubarara na yizo. Raili ndrongoo djizo zidjaka za kifu, badi karina udjuwa uhendelea usoni. Karina udjuwa uhendelea usoni, harumwa ntsi, itso harumwa utulivu, itso harumwa amani, ilo harumwa wasiwasi wa hayina usiku. Emana rambao ya uka narikaze kifu. Naritsahe ndziya ya amani ya kweli. Na nde ndziya ya uka rikubaliane hama ndapvo sa wakubali ya uka ngailadhimu rikentsi, rihadisi. Mana, Président Azali hamba ka nge tayari ne mahadisi, djeli ramba ka ngasi tayari ne mahadisi. Na wandru na kwe engawo yadunga yapvo, na ndo utartibisha riwone, namnadje mahadisi, e ndahu, e ntsu ndayi. Almuradi sisi mahadisi yahatru ngarambao ka, ngailadhimu yafanyishihe kabla le 23 mai yo yadjadja heze investiture mbali na mbali zahawo. Yawo nde mahadisi ya kweli ya amani. Yeka le 23 lipviri. Ze mbwana zatru kazina uka za kifu. Eka pvanu, mbapvi pvanu pvo ikao ngamwandzo ni waswili, ngamwandzo nrambuwe. Tsandza nidjuwe le 26 linu, ni makandida ngamdjo ufanya. Ye makandida wo ufanya. Izo ndizo mimi nilo na rahba, wa Komori hawadjo wandzo washinde warambuwe. Yapvo ngo, le suala kutsulikaza ndro. E makandida wesa wamba uka, she itrendwa shahe le 23 ne le 26, sho sha haramu. Mana investiture ya wandru ikao wahundru voti. Investiture ifanyiwao, inu investiture ya wandru ikao walatsa voti. Inu investiture ya wandru ikao ngwarumiao igozi sha nvu, iyo itrendwa sha haramu. Ngarishilaaniwo. Yapvo iyo, ohatru dju sisi makandida, yo ndo, yapvo ritowa e fikira yahatru. Ngarishilaaniwo. Karitsi pvanu rambe uka, wola nadjuse bwe, wola nadjuse falasika, wola, ngarishilaaniwo. Yapvo, amtsodjo redjezi la wahamba, wanu watayarisha wadje wareme ngoma, ngadjo zina, na sinawo. He namna idjoremwa. He namna idjoremwa. He namna wadjo irema, nerdjo zina. Eka ye ngoma nde ngoma ya amani, ngardjo zina ha taratibu za amani, eka e ngoma idjoka uremwa, ngoma ya igozi sha nvu, ngardjo zina, djeheli wadjoka uzina. Katsina ndrongo zindrwadji. Pvale ka mdru haono ndrongo pvo ikao kazidja humdjipviya, mdru djo ziziya ha namna zindrwadjina. Mdru djo ziziya, mdru djo ziya zindrongo zila, he hanywa, mdru djo ziziya, ho mhono, mdru djo fanya ndrongo zingi. Est-ce que nyi makandida pvo ikao mwonesa ndro ya ukaya, ze voti kazidjapvira ndro. Kamtsi d'accord ye fête inu yendelee, ye fête inu, yaani omhantso ha mara ya saha Rais Azali ne mamuhafidhu. Wadjihentso hauka ze ndrongo kazidjapvira ndro. Ngamprépare omziye dje. Hauka tsonesa ndro pvanu, mdru djo ziya he hanywa, mdru djo ziya ho mhono, mdru, pvwa namna zindji za urumiya, ili mdru yaziye. Mze wahangu Abdou Soefo, harumwa enukta inu. Mtsushinda ne ipvembe yandru na mi tsandza niyelewe, haule hauradji hawadjau. Ntsudjuwa mana utsopvembe yano yapvo ngiyo mbenu fundo ndondo. Ramba uka ezitrendwa za le 23 ne le 26 za haramu. He. Rizilaani. Iyo. Sisi, ngapvo izo rayeleha, endrazi yo rayeleha, tsi ndiyo, endrazi ndo kana rikentsi, rihadisi, kabliya rione mahala ridjoshinda rirwaliyane, ili pvatsihundrihe taabu harumwa Ikomoro. Yekera sisi karidjazoweya, naam, si karina taratibu ya uka, ni uzingare omhono, niambe ka ngamhula uliyo, pvamwe, omhono mme ni utsi uzingare omhono, omhono mshe, ni ureme, nikena poignard, ni ureme le dingo. Iyo tsi taratibu ya kihatru. Ngaridjo redjeyi. Zo ndziro harumwa wandru uzielewa sha ngaridjo redjeyi. Kapvatsi ndziya ya maswilaha pvanu, eka tsi ndo ka wandru wakentsi. Tsizamba, endziya ya maswilaha. Ngariombao ya ukao wananyasi walo hula warambuwe yapvo, wadjitoleye harumwa hutsaha hubarikisha ye ndzia ya maswilaha. Nanda uka wandru wakentsi, wahadisi, wahundre ndrazi. Hayini ndzia itsodjoka ndiyo, yapvo tsizamba ndrongoo, yapvo ikala ndziza, hayini mdzima yawone eza mkala ntsiza, eze wadjibu zahahe. Izo ndizo utsotsi ushinda, utsotsi uzielewe, e wadjibu yo ya hayini yahe maraya. Naam. Ye baanda wapvi, ndo wadjo salimu amri hosoni mwa wananyawo, e tarehi 26 ya mai, ye baanda wadjihundrao harumwa wana mafuko iho Beit Salam, handa nyuho ndrongo, pvo ikao ngamdjihundrao hosoni mwa, ngamdjihundrao ho dingoni mweze nyipando za Beit Salam. Haukaya honesa ndro ya ukaya nge bidiyo pvwake mahadisi. Pvanu huwaswili raha redja ndjia le 23 mai. Nge bidiyo pvwake mahadisi. Yeke sirikali kwadjafanya mahadisi pvanu hundra le 26 mai. Sha honesa ndro ya ukaya ngarehentsi wandru wa ladhimu hentsi harumwa sirikali, yaani Colonel Azali ne mamuhafidhu wahe nge bidiyo wakentsira, nge ridja harumwa mahadisi. Lakini le suala ngilo likantsi apvo. Nda wapvi ndo wadjo salimu amri hosoni mwa wananyawo. Shawiri lahawo. Kwando dunga ye ndzia yo, yo shawiri lahawo. Ntsi pvanu nihwambiye ka ndrongo za uka ngadoba usalimu amri, sisi karina usalimu amri, harumwa upande ya uka kapvatsi usiku, thumma kapvatsi usiku, ridjo kubali ya uka wandru wanu wavotewa. Na wadje, na warumie igozi sha nvu, na warikishe Wakomori, namna wadjoka ushinda, na waheo mwezini. Sha kapvatsi usiku ridjo kubali uka wavotewa. Kwadjavotewa. Thumma kwadjavotewa. Eza dunga yapvo, eka wawono kaye maswilaha yahe ntsi inu nde igozi sha nvu watsaha wafanye, yapvo ze jukumu ziwakala ntsiza wowo. Hayini zidjo udjiri. Hayini zidjo udjiri wowo ndo wenyi, ndo wenyi daraki. Daraki. Peba pvi ridjo rambe. Hayini zidjo udjiri wowo ndo wenyi daraki. Sha tsi ndasi. Marahaba mendji, candidat, marahaba mendji, mze hatru Abdou Soefo. Pvo ikao nda ule wakati pvo ikao hurukubaliya, imaho. Ngauna wakati, ngawe large, utekeleze heni suala pvo ikao riladhimu ruhuzise, ripvirwa ho ntsongweni karidjo rahuzisa, ha ule wakati pvo ikao uka mshashi. Eka kutsina suala wabidi utekeleze, message yindru wadjandza uitekeleze hosoni mwa Wakomori pvo ikao ngwaidiyo haswatan ze fikira zehe makandida watsanu pvo ikao mka kinyume na Colonel Azali Assoumani harumwa zehele za 2024. Nganyi kinyume naye, hata mpaka nde zinyakati zinu, he namna pvo ikao zenye tsaguzi hawadjau, nde zapvira. Ngamdjo tekeleza message mbili. Naam, zaidi. Ye ndzima, hama nda heli wahamba usoni mwa Owakomori. He jimla hawo. Watsahao, waombao pvake amani na usalama na mwendeleo usoni harumwa entsi yahatru. Yapvo, ngailadhimu rijadidishe ho mungo muhono wahatru usoni mwa ze fikira za makandida wanu wambao yauka e amani no salama no mwendeleo usoni kauna uparihaniha harumwa ndzia ya guguru, ya silaha, na nkodo, na mizinga, sha ngaidjo parihaniha harumwa ndzia ikao ya wandru kantsi, wahadisi, warwaliane. Fikira iyo, yapvo, haina mdzima nadjitolee. Yapvo ngwadjuao ye namna wadjoka udjitolea. Eka ngwayo himao wafunge mbondzi. E masera, watsohandza ze ndrongoo zinu, watria wentsi harumwa balbal, idjoka maswilaha. Sha, wowo ndo wadjuao eza ladhimu harumwa hwendelea no wanilia ze haki zahawo, ikao wazidjuwao, wazitekeleza harumwa ze voti zapvira. Mbapvi yo ndo ko ngamina tamaa na uamini ya uka kwadjo wanilia ze haki zahawo. Ya pvili, nipvesheye Président Azali. Nimwambiye uka hamba ngwandzo e mahadisi, ngwandzo e amani, ngwandzo usalama. Yapvo yarenge ze wadjibu zahahe, yarenge ze dhwamana zahahe za upvirilia e amani no usalama. Mana iyo imkalantsiza yeye. Tsi Belu, mswamihi baba, mi tsidjwandza nevumbua wandru madzina pvanu. Sha, ola amani le dzina lahe lo parwa délégué. Président Azali narenge ze dhwamana zahe. Président Azali narenge ze dhwamana zahe, harumwa hupvirilia no huhifadhwi e amani no usalama wa Komori. Yarentsi, haini ndzia za igozi shamvu, haini ndzia ya utria damu harumwa entsi yahatru, yatsikiri wandru ikao wao madélégué, masubordonnés, he jimla hao. Wadja ikao wao ndo watsaho wamwendese. Mana ohatru dju ohangu, en particulier, haswatan, ohangu, e dhwamana imkalantsiza yeye. Yeye ndo djo uzisiwa haswa. Mana pvanu waswili tarehe yahe 23 ya mai, yeye ndo uongozi entsi yahatru. Ngailadhimu yalamuhe, yasubuti, yarenge ze dhwamana zahe, amande namna naparo zamba, baishe katsudjipvia baadhwi yaho wandru walo karibu naye. Yo nde heli ya mndru dhwamana. Izo ndizo nadjo mtsaha, izo ndizo nimwelesheyao. Marahaba. Marahaba mendji wangalizi wa Samil Fatu wandzani pvo ikao mrengo wakati wahanyu mrinika ili mridunge, mrengo wakati wahanyu mstahimiliya ili mdunge majadiliano yanu, ye mahadisi yanu pvo ikao leo ritsauza, ritsengelee candidat Abdou Soefo pvo ikao haka harumwa zaheleza husu o raisi wahe daula, o mwahazi wizili wa 24 oharumwa entsi ya Komori. Hawadjau, rihadisi oharumwa nukutwa muhimu haonesa ndro ya uka leo waonane na wadjeni, pvandamana oharumwa entsi hatru inu, ye masuala yahao ndo ukaya, ngwatsahao mahadisi ya msinadi yadjo parihaniha, kabla ya raha redja ndjiya apvenge e tarehi 23 ya mai, harumwa e nukutwa inu haeleza haule hauradji. Hawadjau haonesa ndro ya ukaya e namna pvo ikao ye mna ngoma ngudjo tartibishiwa, ngudjo remwa, lazima shaka fihi, ngwadjo hidiha, ngedjo udiha. Na hunu wangalizi wa Samil Fatu wandzani, rihadisi harumwa nukutwa muhimu pvo ikao, hata mpaka dapvasa owa Komori wendji ngwaelewao, ngwashindwa warambua ya ukaya baadhwi ya madhwamana wa kisiasa wahe ntsi inu, ngwaona mashangaza, na ihaonesa ndro ya ukaya kedja ladhimu rike makati ya mashangaza ha ukaya ye ntsi inu ni ntsi amani na usalama oharumwa entsi ya Komori. Haonesa ya ukaya ngapvo baadhwi ya madhwamana wa kisiasa wahe ntsi hawadjau wadhukuru e nukutwa ya ukaya heni utsotsaha yaone ndrongoo zahe sirikali inu, ngepasao yarohe yendzahe, yarohe yende Mwali, lakini hadhukuru e nukutwa inu ya ukaya Mwali iho Komori. Naye haonesa ndro ya ukaya abeso wenyi hutekeleze makalima yanu, bese walaya Israel, wakwenda wasome namna pvo ikao ndo ladhimu wadje watekeleze owa Komori, ndo ladhimu wadje warongweze owa Komori e makati ya mso yanu, oharumwa e makalima yanu. Hulawana na suala pvo ikao riluzisa hawadjau, ya hulawana ya ukaya e mkalimani wahe sirikali haonesa ndro ya ukaya haka handzi ya pvula shihitswa raisi wahe daula, na ye candidat Abdou Soefo. Le suala linu haule hauradji, halidhukuru ya ukaya, lo hatsuka handza yambi, yataruwe mbapvi hanyo, hatsuka handza yambi, yatrine mapozi ha ukaya, zinu zo kazifanyihana nao, Zinu tsi ndrongoo pvo ikao zuwo pasa. Oharumwa le suala pvo ikao ndo rakaumuzisa, haule, hauradjide le suala ya ukaya, alhakikatan, e baanda wapvi ndo wadjo usalimu amri hosoni mwa wananyao, e tarehi 26 ya mai. Tarehi 26 ya mai pvo ikao opposition ngwadjihudumuo oharumwa e nukta inu, djapvo ya ukaya e sirikali hawadja ngwadjihudumuo oharumwa e nukta inu. Lazima shakafihi, lazima shakafihi holiho ndasi riuzise, ye baanda wapvi ndo wadjo usalimu amri hosoni mwa wananyao, naye haonesa ndro ya ukaya, heni zidjo hudja, ye sirikali ya Azali, ye sirikali pvo ikao ndo walona ze mamlaka zahe daula inu, ye régime pvo ikao hawadjau ndo walona ze mamlaka za hwendesa ye ntsi inu, ndo walona ze barnamaji, ze tasarufati zontsi, heni zidjo udjiri, ngo ma responsable, heni pvo ikao ngazidjo udjiri oharumwa e daula yahatru ya Komori. Watukufu waangalizi wasamilu fatru wandzani pvo ikao msamili oharumwa e chaîne libre de Comores, na zila mbao za kimatangazo pvo ikao nyi sharikina pvwadzima nasi harumwa hama de radio ya Mtsangadji ya Dimani, huwaswilisho Langa TV, Comores Dunia News, zila mbao za kimatangazo pvo ikao mridungu pvala hata mpaka de makati yanu, pvwadzima ne matangazo pvo ikao ngamridunga oharumwa ze nyido, ze écran, ze nyakati nde zizo, nanyi mdjoko hundra bahati ya nyi rudunga, baanda ya pvanu. Enge ruonana oharumwa e makati yadjao oharumwa ye Light FM. Na ronana hairo ma tawfik illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa jazakumullahu al-khair.